Terima kasih Anda masih bersama Kompas Jabar. Saudara, beragam cara dapat dilakukan untuk mengenalkan kebudayaan tradisional seperti yang dilakukan grup band asal Gang Potlot Jakarta, Slank. Dalam tur konser kelilingnya kali ini, Slank menggandeng para musisi tradisional dengan menampilkan sejumlah kesenian tradisional, diantaranya Reog Ponorogo. Penasaran seperti apa kolaborasi musik rock and roll dengan kesenian daerah? Berikut liputannya. Tarian khas Jawa Barat yakni Jaipong menjadi pembuka konser grup band yang beranggotakan Bim Bim Drum, Kakak Vokal, Abderi Do Gitar, dan Ivan Kabas yang berlangsung di sebuah hotel di kota Bandung Jumat malam. Dalam konser eksklusifnya kali ini, Slank mencoba mengedukasi penggemarnya akan kekayaan budaya Indonesia dengan menggandeng para musisi tradisional yang menampilkan kesenian tradisional dari berbagai daerah di Nusantara. Di antaranya Reog Ponorogo, yang menjadi maskot tur konser Slank yang bertajuk Reog and Roll. Jumlah hits seperti Kuta Bisa berbaur dengan alunan suling, kental dengan irama khas Jawa Barat. Sejumlah tarian khas tradisional turut serta mengiringi hentakan musik yang dikolaborasikan dengan alat musik tradisional. Memadukan konsep konser musik rock dengan kesenian tradisional menjadi suguhan baru bagi Slankers, sebutan bagi para penggemar grup band papan atas tanah air Slank. Alhamdulillah banget ya, ini yang gak diduga. Tadinya nyantai pas kebenaran ada teman saya Martin ngasih tahu, terus dengan kebenaran juga kakak teman juga, terus ya luar biasa. Terus keduanya juga, intinya di sini jalannya gak seburuk apa yang dibayangkan, mungkin ricuh tapi ternyata tertib. Terus keduanya juga emang kualitas lagunya juga terbaru lagi ya, buat jadi suasananya juga nyantai nyaman gitu. Terus nah itu dia, biasanya kalau band-band lain biasanya hanya menunjukkan keakuannya, di sini ternyata universal ya, sampai ada kebudayaannya juga. Aku gak penting warna lipstick, aku gak penting berhiasanmu. Minus satu gitaris Abdi Negara tidak lantas mengurangi performa Slank di atas panggung untuk memanjakan para penggemarnya. Lebih dari 10 lagu, Slank berkolaborasi dengan musisi dan seniman tradisional, membawakan lagu-lagu andalannya, seperti Terlalu Manis, Bang Bang Tut, dan Orkes Sakit Hati, serta Lembah Baliem yang lengkap dengan tarian Papua. Tembang Kamu Harus Pulang dan Ngeslank Rame-Rame menjadi pamungkas Slank dalam konser eksklusifnya. Ditutup dengan iring-iringan para pengisi acara turun dari panggung menggitari para penonton. Azif Ardiansyah, Edwin Wijaya, Bandung, Jawa Barat.